Tsheej Muas kom tau nws niag qau xwb os, kuv twb tias nws ua tsis tau li cas rau koj li. Nim ua xav tias ntshe Tsheej Muas twb tau kiag ib pob nyiaj ntawm koj no, pab Tsheej Muas txaj muag kom tsis tau koj. Tsam no ces nej txhua tus tig hlo rov qab mus muab nws tso kom nws nrov es nws thiaj li yuav tau lub xab 2 mev los nws kom ob yog txha lwj, tsam nws tuag ces nws tus maum dev ces tsis muaj twg tuaj tsoob ces tsis zoo nkauj npaum kuv thiab ces tsis muaj qau tuaj tsoob ces tuag qau. Kuv tseem noj tshuaj tuag xwb tsam nws haus tshuaj hlawv os. Tsheej Muas piv tau kuv, kuv twb hais nej lawm hais tias nej thiaj ntshai Tsheej Muas xwb, kuv tus no Tsheej Muas tsis yog huab tais, kuv tsis ntshai nws no. Hnub no Tsheej Muas ua tsis tau li cas rau kuv, Tsheej Muas twb hais tias Tsheej Muas tsis tua kuv tej Facebook TikTok, Tsheej Muas ua ntawv tuaj foob tuaj kaw kuv nyob nram nkuaj saib Tsheej Muas tsoob pim xwb na. Nej saib Tsheej Muas twb kom tsis tau kuv ne, tsis muaj peev xwm kom tseem tua kuv tej Facebook TikTok tuag tag xwb ne, nim ua cas rau kuv. Thiab nyob zoo rau Nkauj Ntxawm Faj Hmoob Sib Ntxhais Nkauj Ntxawm nyob rau teb chaws Npav Ias na. Nyob zoo rau koj na yom. Hmo no mas kuv saib koj kub nto ib puas lawm, tab sis tej zaum koj tsis paub qhov tseeb, koj kub kub koj xav tias yog kuv no koj kub xwb. Tab kuv qhia rau koj na, neeg ntseg yuav tsum mus ib kauj ruam ntej os, tsis thoob yog cov neeg ruam na. Vim hais tias cov neeg ruam ces yeej ib txwm ruam zoo li ko ne. Koj xav hais tias koj lub Facebook yog kuv tua no. Kuv hais rau koj hais tias yuav tua koj lub Facebook ko, kuv tsis tas li os. Ib tug ruam zoo li koj ko xwb dab tsi los muab tso saum Facebook, hais lus phem lus qias npaum ub npaum no, Facebook tsis tuag. Facebook ruam cas, Facebook nyob rau koj cem los? Koj puas paub tias yog vim li cas kuv hais lo lus no? Tam sim no tab tom muaj ib tshav mob aws loj tshaj plaws txog ntawm cov Facebook nyob rau teb chaws Nyab Laj no koj puas paub? Koj puas paub tias tog cas kuv tej Facebook kuv tej fanpage tej ntawd kuv muab nruab tshem tag tib si? Vim rau qhov tias kuv yog ib tug neeg txawj ntse dua koj ne. Kuv paub tias yuav muaj sab foob yuav muaj kab mob kev nkeeg tuaj raug rau peb cov Facebook ne ces kuv muab tshem tag ne. Ho ib tug ruam zoo li koj ko ces koj tsis paub txog tej no, ib zaug koj lub Facebook tuag ces koj ho hais tias yog kuv tua lawm thiab. Ntxawm ni Ntxawm, cas pab hlub koj ua luaj. Muab xav xav, ib tug neeg ruam mas cas hlub hlub thiab tiag. Tab txawm li cas los txhob tu siab na, Facebook tuag xwb, yus tseem nyob ces qhib pes tsawg lub los yeej tau li na. Kuv qhia rau koj hais tias koj lub Facebook tsis yog kuv li, kuv tsis muaj tsab peev xwm ko tab sis vim rau qhov tias koj ruam, koj tsis thooj ib yam li peb txawj ntse, thaum twg muaj ib phom sab foob tuaj ces peb noj tshuaj coj tiv thaiv. Koj es aws twb tuaj yuav txog koj kwj tse los koj twb tsis paub hua na, koj twb tsis paub hua koj txoj sia na. Zoo tsis txawv li tam sim no koj niaj hnub hawv qhov tso dab tom neeg koj xwb tiag. Kuv hais rau koj tias txhob hawv qhov ko lawm. Dab tom neeg los dab yeej muaj siab muaj ntsws. Dab tom neeg los dab yeej yuav thov ntuj, ntuj tso dab mam li tom tau na. Ib tug neeg phem ces dab thiaj tom, ho ib tug neeg zoo ces dab tsis tom. Koj tsum nkag siab qhov no na. Yus tsis txhob npav qhov twg hais tso dab tom. Kuv saib koj qhov no koj hais ntau dhau tab koj ua tsis tau ib qho na. Kuv tsis paub tias koj mus kawm tau ib ceg dab twg tab. Kuv kuj hnov lawv hais tias koj mus thov ib tug txawj txawj tso dab kom lawv tso dab tom kuv, koj rho hlo 150 nyiaj nplawm no tiag. Koj rho hlo 150 nyiaj nplawm tab lawv tsis kam tso, koj quaj lawg. Koj quaj lawg thaum kawg koj tso tsis tau koj thiaj li ua ib siab, koj cia li mus kho moov xwb. Ntxawm, Ntxawm, txhob xav tias koj 150 nyiaj koj xwb, koj yuav xav tom leej twg, koj yuav xav tso dab tom leej twg los tau. Kuv Tsheej Muas txoj sia no ob peb tim twb tsis yuav tau kuv txoj sia hos hais rau koj na. Mas koj tsum nkag siab qhov no na. Koj tus Facebook tuag vim koj txoj kev ruam, vim koj txoj kev uas tsis paub ntaub tsis paub ntawv ruam cuag nkaus ib tug dev noj quav zoo li koj ko xwb ces koj tus Facebook thiaj tuag xwb, tsis yog hais tias kuv siab phem kuv tua. Hais rau koj, Koj tsis paub tias tam sim no tab tom muaj ib phaum sab foob hnyav tshaj plaws nyob rau teb chaws Amelikas. Yog lawv mus noj lub tsiab Noel ntawm no ces Facebook mus noj tsiab tag lauj. Ces tsis muaj tus kuam liv lawm ces ib sij no ces muaj cov neeg phem coj los rhuav cov Facebook cov phem nyob saum mạng xã hội no. Koj tsis paub, koj tsis noj tshuaj ua ntej tiv thaiv koj tus kheej tuag lawm no ces koj ho rov qab los muab lub txim pov rau kuv Tsheej Muas thiab. Tab kuv hais rau koj tias tej no ces yog koj txoj kev ruam na. Ua tib neeg nyob tsis muaj kev kawm txawj kawm ntse, mus txog nom txog tswv los hais lus qhov twg los hais cuag nkaus ib tug niag maum dev lawv muab npuaj ua ntsej muag qhib tsis tau ib lub qhov muag mas ntshai ntshai ntshai, kuv saib kuv cas hlub koj thiab ntxawm. Koj tsis nco thaum peb mus rau nom tswv es koj hais tias nom tswv noj kuv nyiaj no, nom tswv muab koj npuaj ua koj hais tsis tau ib lo lus, koj lus Nyab Laj twb tsis paub es lawv hais tias npov tsab ntxhuab, koj twb tsis paub hais tias lawv hais koj dab tsi ne. Koj tsis nco tej no los? Lawv hais tias koj tuaj hais plaub hais ntug tsis yog koj tuaj ua ib tug nom nyob khaum taw ntsuav rau ntawm, rawv rau saum koj lub rooj no, lawv kom koj, lawv taw tes nkig kom koj muab koj txhais taw tso hauv, koj twb tsis paub ne. Ruam tag npaum koj Facebook thiaj tuag tag mas ntxawm. Muab xav xav hlub koj thiab li ntxawm lawm. Ib tug tib neeg mas kuv hais tias ruam mas yuav tsum ruam rau qhov txoj kev ruam kiag. Txhob ib phab ruam phab ntse zoo li koj ko ib yam luag tseem hais os, thooj txhua xwb los xav mus ua thooj kab na. Txhob xav tias yus ntse na, qhov twg los npav tso dab tom. Kuv hais rau koj hais tias yog kuv Tsheej Muas no yog ntshe koj tsis tso dab xwb, yog koj tso dab tom kiag kuv xwb ces kuv muaj mob kiag xwb ces koj tsum tuag xwb ntag hos. Kuv qhia rau koj na, yog hais tias kuv thaum twg muaj mob kiag hais tias kuv paub tias koj tso dab xwb ces koj tsum tuag ntej kuv xwb. Vim rau qhov tias kuv yog tus ntse dua koj, koj tus ruam dua kuv ces koj tsis muaj feem xyuam yuav tuag ua qab kuv li, koj tsum yog tus tuag ntej kuv xwb no na. Ces thaum twg kuv muaj mob kiag xwb ces koj tsum tuag xwb, yog koj tsis tuag ces kuv tsis tau tuag li. Koj nco ntsoov tias lub ntiaj teb no koj yuav tsum yog tus tuag ua ntej kuv xwb no na. Koj nco ntsoov li ntawd. Txhob xav tias koj muaj ob peb puas triệu nyiaj koj xwb koj yuav npav los tso dab tom tus ub tus no. Kuv hais rau koj hais tias hais txog nyiaj txiag xwb mas kuv hais tseeb kiag los kuv tsis khav xwb, yog kuv khav mas 10 tus ntxawm kuv twb tsis tau ntshai na hais tias na. Koj tej nyiaj koj xwb es, tej nyiaj mus ntxias luag tej txiv aim, aim tas muab luag nplua nyiaj li koj xwb, koj tej nyiaj koj xwb koj yuav muaj npaum twg na? Koj tsis paub tias koj khwv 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 laus rug li koj, koj nim qhuav yuav pib ua tsev no xwb koj txawm yuav khav mus tua tib neeg lawm. Koj xav tias ib txoj sia tib neeg no nws yuav yooj yim yam koj xav koj no. Ib txoj sia tib neeg tsis yooj yim ho ntxawm ho. Kuv tsis paub tias koj mus kawm ceg dab twg los tab kuv qhia tseeb rau koj hais tias yog hais tias koj kawm tau ib ceg dab los ces koj tsum tso tua tag nrho koj cov, koj niam koj txiv koj tej me tub me nyuam tag nrho koj mam li tau tso tom cov neeg tom nrau. Tab sis kuv tsis tau ntshai koj ceg dab li os. Kuv qhia rau koj tias kuv tsis ntshai koj ceg dab ib sim neej ni. Koj ceg dab koj ces nyob ntawm koj lub qhov ncauj xwb na. Ib tug neeg phem tag npaum koj dab tseem yuav mus tom tus tom nrau twg, dab tom koj ua ntej ntag ho. Ib tug neeg phem lub ncauj lim hiam tag npaum luaj koj, yog dab yuav tuaj tom peb mas dab tsum muab koj tom ua ntej tuag tag dab mam tuaj tom peb na. Ho yog ib lo lus kawg nkaus hais tias koj cov dab ruam ib yam koj thiab yuav tuaj tom kuv no ces kuv hais tias tuaj tom kiag kuv xwb ces kuv yuav tsum muab koj tua lub sij hawm ntawd xwb li ntawd xwb. Hnub twg kuv muaj mob muaj nkeeg tias paub ntsoov tias koj tso dab tuaj tom ces koj tsum tuag ua ntej kuv xwb, kuv qhia rau koj na. Es koj txhob npav qhov tso dab na. Koj thiab kuv tej teeb meem tsis tau tag li ntxawm lawm. Koj puas paub tias koj khiav nom khiav tswv npaum ub npaum no vim li cas? Koj ntshai kuv tshaj plaws ne. Koj ntshai tau nrog kuv hais plaub hais ntug ne. Vim koj txoj kev ruam koj tuaj ntsib kuv pem nom pem tswv, nom tswv hais koj twb teb tsis tau ib lo lus ne. Koj iab liam nom tswv npaum ub npaum no lawv taw tes nkig koj ob lub qhov muag qhib tsis tau, koj tu qaug koj ib sim neej ne koj thiaj li ntshai kuv ua luaj koj thiaj khiav qab teb rau qaum teb koj khiav wb tej plaub tej ntug no ne. Ib tug neeg muaj peev xwm yuav tsum sawv khov kho ntag ho. Yuav tsum sawv khov kho, muaj plaub muaj ntug yuav tsum sawv hais kom tag mam li mus ua noj ua haus ntag ho. Lawv nim qhuav ua me me xwb twb ntshai lawm, khiav rau ub rau no lawv hu cuaj kaum zaug los twb tsis tau koj ne. Li ko xwb muaj cuab kav hais tias tso dab tom. Koj ceg dab koj kuv hais tias koj txhob khav na. Koj rov qab muab riam hlais koj caj dab xwb li ntxawm lawm. Ib hnub twg yog kuv hais tiag tiag lauj, kuv tsev neeg ib tug twg muaj mob ntsuav, hais tias yog koj tso dab tos xwb mas koj tsum tuag ntej xwb, tsis hais kuv li, kuv tsev neeg kiag xwb. Ib tug twg muaj mob ntsuav tias koj tso dab tos xwb mas koj yuav tsum tuag ntej xwb. Vim koj yog ib tug neeg ruam ne, koj tsis muaj cai yuav ciaj, koj tsis muaj cai tias yuav tuag ua qab kuv tsev neeg ib sim neej ne. Koj tsum yuav tus tuag ua ntej kuv tsev neeg xwb mas thiaj li yog ne, kuv qhia rau koj na. Koj txhob xav tias koj paub dab, koj muaj nyiaj me ntsis koj mus ntiav tib neeg tso dab tom kuv. Koj qhov tso dab koj xwb, kuv hais rau koj hais tias koj hais ib sim neej ntawd kuv tsis tau pom koj tso tau tom ib tug twg li. Koj tsum tau thiab na. Zaum no yog koj tshooj Facebook xwb na, kuv hais rau koj tias coj tus cwj pwm zoo li ko, koj ib puas tsav yam tiv tov yam twg tseem yuav ploj zuj zus mus. Ruam zoo ib yam koj ko na, twb tsis paub tiv thaiv koj tus kheej ko na. Hais no xwb mam nyob zoo koj na. Has tas Tsheej Muas nplua los Ntxawm Faj peb cov caij nyiaj no, Tsheej Muas coj tsaa ib ntees tuag lug tag kawg mej saib. Muab Ntxawm Faj nplua peb cov caij nyiaj no tag no Ntxawm Faj cov quav pim tsw tsw xwb, nim coj pluag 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 ntshaw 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 Ntxawm Faj tej nyiaj, nim tas nom tswv nim muab Ntxawm Faj nplua peb cov caij nyiaj coj mus khu ob niam txiv lub qhov pim qhov qau sib tsoob na, coj khu khu qhov pim zoo tag sib tsoob tsi lug phev lawm, coj mus tsaa kiag lub ntees tuag hu teb hu chaw tuaj paam tuaj nyiav tuaj xa mus cuag Ntxwg Nyuag nim. Kuv muab koj tseeb tseeb pim ntsuag tag lawm, es kuv muab koj xa mus cuag dlaab me ntxhais, es koj mus ob peb hnub es koj tso lawv nraim li Ntxawm Faj rov qaab kwv pim lug rau kuv tsoob lij tsoob lij, kuv tsawm Ntxawm Faj tsoob Ntxawm Faj txwv no, nim hnub es koj tso kiag ob peb tom li Ntxawm Faj rov lug kuv tsoob, es hnub no kuv muab Ntxawm Faj tus Facebook tua tuag lawm es kuv muab Ntxawm Faj tus Facebook mus teb hlo pem kuv dlaim xwm kab, es Ntxawm Faj cov moov phem moov mob moov ntsaj moov tuag moov quaj ntsuag moov tshaib moov nqhis nyob pem kuv dlaim xwm kab, yog kiag kuv dlaim ees diam ziam ntawd, es ob peb hnub es koj tso rov qaab lug kuv tsoob, es Ntxawm Faj tsaws tsaws kuv los pim tsoob es vim kuv tus ntxhais lub qhov pim es twb tau yam qau muab qua moog puab tsoob kuv tsis los tsoob, kuv tseem tsawm Ntxawm Faj tsoob Ntxawm Faj txwv no, hnub no es kuv nplua los Ntxawm Faj peb cov caij nyiaj, es kuv coj lug ua ib neeg tuag luj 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 es kuv xa koj moog puab tsoob taag puab muab nyuv pim tho khoob tso peg plab ces koj rov lug kuv tsoob, es cov nyiaj kws tsaa lub neeg tuag no ces Ntxawm Faj peb cov caij, ho kuv tua los Ntxawm Faj tus tib taub tuag lawm ces hab Facebook tuag taag lawm ces kuv coj lug teb kiag rau kuv dlaim xwm kab. Mej saib Tsheej Muas pam tuag, Tsheej Muas pam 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 ib neeg tuag no taag Tsheej Muas tua Ntxawm Faj tus Facebook coj teeb kiag dlaim xwm kab. Leej twg ntseeg niag Tsheej dev dag ntawd thiab ces yaim Tsheej cov quav xwb os. Ab yog lawm, Tsheej Muas tua kuv tus tib taub mas tuag, hab Facebook mas tuag, tab sis Tsheej Muas tua kuv mas tsis tuag. Tsheej Muas yaim kuv lub pim nplij nplaj nplij nplaj mas Tsheej Muas lam qau tuag heev. Mej tseb no mej has tas, ob teb chaws Nyab Laj no Tsheej Muas tuab leeg haj muaj nyiaj, Tsheej Muas tuab leeg haj muaj peev xwm haj ntse xwb. Tsheej Muas kaw Ntxawm Faj mas zag no Ntxawm Faj tsi lug npuav qau no na. Mej tsawm kuv li ntawd na. Hnub no Tsheej Muas kom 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 qau lawg taag tsi ncu tsoob pim os, hnub qai nkaum taag Tsheej Muas kom tsi tau Ntxawm Faj txhum, Ntxawm Faj tsi muaj txwm na. Tsheej Muas ua tsi tau le caag yuav tua Ntxawm Faj lawm, tsam Tsheej Muas xub xub mus nyob nraag nkuaj ces mej ho has tas Ntxawm Faj muab Tsheej Muas kaw los lawm hab no ho. Tsheej Muas tsi tua Ntxawm Faj los ua caag Tsheej Muas tsi los yaim pim le, Tsheej Muas khib thev, Tsheej Muas tua Ntxawm Faj tus Facebook tuag ndlo. Es qha mej paub li ntawd, tsi khib os, kuv tus Facebook twb tsi txawj mob twb tsi txawj quaj. Tsam no mas ntshe Tsheej Muas muab kuv tus Facebook teeb pem Tsheej Muas dlaim xwm kab ntshe Tsheej Muas hu qov ntuj dawg. Tsheej Muas, thaum peb mus has plaub ces Tsheej Muas ob niam txiv npuaj teg ntxhais fuab kuv cov nyiaj no ces tsi muaj leej twg luv tas kuv poob nyiaj Tsheej Muas laig ces Tsheej Muas tawm plawg tso kiag tas YouTube tas Ntxawm Faj nim poob peb cov caij nyiaj Tsheej Muas no ces Tsheej Muas ntshaw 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 Ntxawm Faj cov nyiaj ces Tsheej Muas sau kiag tuab teg coj lug tso kiag tsaa tuab nteeg tuag luj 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 xa Tsheej Muas tus ntxhais mus rua puab roob lij ces nim no ces Tsheej Muas ua tsi tau khib Ntxawm Faj li ces Tsheej Muas ua caag los nom tswv tsi paab Tsheej Muas li lawm ces Tsheej Muas poob nyiaj ntau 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 rau Ntxawm Faj noj ces Tsheej Muas